Moin. Vundaag hebbt wi mal en Fierdag, de maakt würklich Sinn. Vundaag is de Kuum-in-Slaaptüüg na Arbeit hen Dag. Hett sik en amerikaanschen Hersteller vun Slaaptüüg utdacht. Den 16. April hebbt se sik dorför utsöcht, wiel dat de Amerikaner in de Vereenigten Staten bet to'n 15. April jemehr Inkomenstüer verkloren trecht hebben mööt. Un dor kann een jo männichmal würklich bet deep in de Nacht an sitten. Na ja, un denn weer dat al ganz goot, wenn een mal en beten länger slapen kunn un sik nich noch grootordig antüdeln mutt, bloots wiel dat een noch na Arbeit hen mutt. Also hebbt se den Kuum-in-Slaaptüüg na Arbeit hen Dag in't Leven ropen. Ik persönlich meen, wenn een al in Slaaptüüg na Arbeit hen kümmt, denn kann een sik ok noch mal en richtig schöne Ogenmask günnen. Beten wat för de Schöönheit doon schaadt ja ok nich. Oder? Dormit wünsch ik jo alltohoop noch en heel entspannten Kuum-in-Slaaptüüg na Arbeit hen Dag.